السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ أعزائي التلميذات، عندنا واحد التمرين اللي غادي نشوفو فيه هو اللي نشوفو فيه لي بولينوم و لي زينيكواسيون et les équations. Alors, عندنا soit p de x égale à x au cube moins 3x plus 2, calculer p de a et déterminer le polynôme qui est de x tel que p de x égale à x moins 1 facteur de k de x. La deuxième question, c'est vérifier que p de x égale à x plus 2 facteur de x plus 1 le tout au carré. La troisième question, soit alpha 1 réel tel que alpha compris entre 1 et 2, encadrer alpha plus 2, alpha moins 2 le tout au carré, et en déduire que p de x compris entre 0 et 4. Alors, la deuxième question, grand 2, alors c'est résoudre dans R les équations suivantes. L'équation de la 8x au carré moins 5x moins 1 égale à 0. والثانية عندنا x au carré plus x plus 1. On chauffe la troisième question, il y a résoudre des équations suivantes. Alors عندنا x au carré moins x plus 7 c'est strictement séparé à 0. Ou la deuxième équation عندنا il y a x au carré moins 5x plus 6 strictement inférieur à 0. Alors نبداو على بركة الله بسرعة باش الفيديو ما يجيش طويل. On a p de x égale x au cube moins 3x plus 2. Alors, je vais calculer P de 1. Alors, P de 1, c'est, je vais remplacer X par 1. Et il y a, alors, P de 1, on a rendu 1 au cube, moins 3 fois 1, plus 2. Alors, P de 1, il y a, donc 1 plus 2, ça fait 3, moins 3, ça fait 0. Alors, on met les quatre qu'on a P de x, P de alpha égale à 0. Et en général, quand on a 0, on can calculer P de alpha ou la P de et alpha il y a 1 ou la 2 ou la 3 ou la 4. Mais les calculs égale à 0, ça veut dire quoi? Ça veut dire que هذا est une racine de ce polynôme. أشنو هي est une racine de ce polynôme؟ بمعنى أن P de x قبل est divisible par x moins 1. واخا نشوفوا شنو هاد la question suivante. Donc عندنا p de 1 et déterminer le polynôme k de x, sachant que p de x égale x moins 1 facteur de k de x. Alors شنو غادي نكتب؟ Alors, qu'est-ce que je dois faire? Donc, on a machine 2, machine la question de I. Donc, c'est déterminer. C'est déterminer. Déterminer K de X, sachant que P de X égale X moins 1 facteur de X moins 1. Alors, باش نلقاو هاد K de X, غنشدو X au cube, moins 3X, plus 2. Alors, نديروها نقسموها على x. alors شنو لقيت هنايا؟ سي 1 راه نقسم على x مو هاد الموان ديال ليكسبرسيون ديما كيكون. alors شنو غادي ندير؟ عندنا x au cube divisé par x غتعطينا هي x au carré. راه x فوا x au carré x au carré فوا x كتعطينا هي x au cube. alors كاين واحد الموا هنا غنكتب موان x غنكتبها ديريكتومون. راه عندنا x au carré مو فوا موان 1 غتعطينا هي موان x au carré مع هاد الموا اللي كتكون هنايا ديال ليكسبرسيون كتعطينا هي بلس اكس او كاري. وغادي نجمع هادشي كامل. دونك هنا غتعطينا 0. هادي غتعطينا هي اكس او كاري موان 3 اكس بلس 2. الوغ هادي اش غتعطينا؟ على اكس او كاري ديفيزي باغ اكس كتعطينا هي دونك هذا لو سين ديالنا هي بلس غتعطينا هي اكس. على اكس فوا اكس فوا اكس كتعطينا هي اكس او كاري مع هاد لو موا غتعطينا هي موا اكس او كاري. x fois moins 1 ça fait moins x مع le moins ديال l'expression غتعطينا هي plus x. وغادي نجمع هادشي غتعطينا هنا 0 هنا غتعطينا moins 2x وهاد 2 اللي بقات عندي هنايا. alors moins 2x divisé par x غتعطينا هي moins 2. alors moins 2 fois x غتعطينا هي moins 2x مع le moins كتعطينا هي plus 2x.
moins x, moins 2 fois moins 1. Ça fait 2 مع الموان كتعطينا هي موان وغادي نجمع كتعطينا هنا 0 هنا 0 وهنا لقيت كي دو اكس. J'ai déterminé k de x. Alors, غنقدر نكتب دابا غنقدر نكتب p de x égale x au x moins 1 facteur 2. Alors هنا k de x هي هذه حيت عندنا هذه هي k de x غنكتبها هنايا كتعطينا هي x au carré plus x moins 2 وهنا لقيت k de x. نشوفوا la question numéro 2. Vérifier. Alors, je la question numéro 2. Alors, هنا numéro 2. Alors, la question numéro 2. نشوفوا la question numéro 2. La question numéro 2 غنكتبها ما كانش مكتوبة. Alors, vérifier que P de x égale. Alors, P de x égale à x plus 2 facteur de x moins 1. X moins 1 le tout au carré. Alors, on a deux méthodes. Soit غادي développer هادشي ديال développement وغنلقى P de x هي هادي. soit غادي نشد هذا دونك انا عندي x moins 1 غادي نشد هذا غادي نقسمها على غنشوف دونك غادي ندير هذا نقلب لي على غاسين ديالو الوغ يقدر ياخد x au carré plus x moins 2 يقدر alors je peux donner à x 1 donc 1 plus 1 moins 2 ça donne 0 donc هنايا نقدر نقسم هذا على x moins donc هاد le moins ديال l'expression moins 1 على x au carré divisé par x كتعطينا هي x على x fois x كتعطينا هي x au carré مع داك le moins كتعطينا هي moins x au carré moins x fois moins 1 كتعطينا هي moins x مع le moins donc كتعطينا moins x مع le moins كتعطينا هي plus x غادي نجمع هادو بجوج غتعطينا 0 غادي تعطينا 2x هنايا moins 2 alors je peux diviser 2x par x غتعطينا هي 2 alors 2 fois x ça fait 2x مع le moins غتعطينا هي moins 2x moins 2x ou 2 fois moins 1 ça fait moins 2 مع هذا غتعطينا هي plus وغادي نجمع غتعطينا هنا 0 0 دونك شنو لقيت هنا نلقى x au carré plus x moins 2 كتعطينا هي هذا في هذا plus 0 donc غتعطينا هي x moins 1 facteur de x plus 2 alors je vais remplacer x par x moins je vais remplacer x au carré plus x moins 2 par x moins 1 facteur de x plus 2 alors qu'est-ce que je dois faire alors نكتب p de x égale alors عندنا هنايا x moins 1 ها هي الاولى وهاد l'expression هذا غنعوضها ب x moins 1 facteur de x plus 2 اللي هي غتعطينا نكتبها بالشكل اللي كاتبينه هما غتعطينا هي x plus 2 facteur de x moins 1 le tout au carré وأنا جاوبت على السؤال ديالي. La question suivante شنو هي soit alpha 1 réel tel que alpha compris entre 1 et 2 alors encadrer alpha plus 2 alpha moins 1 le tout au carré c'est très simple alors غادي عندنا alpha compris entre 1 et 2 alors هنا alpha plus 2 donc غادي نزيد 2 هنايا غتعطينا هي 1 plus 2 وهنايا غتعطينا 2 plus 2 donc alpha plus 2 facteur ما بين 3 et 4 نشوفوا هنايا alpha moins 1 donc j'ai encadré alpha plus 2 d'abord on va encadrer alpha moins 1 le tout au carré alors غنبدا ب alpha moins 1 هي الاولى alpha moins 1 donc je vais soustraire moins 1
دونك عندنا الفا هي كومبري انتر ا اي 2 غنحيد هنا ونحيد هنا غتبقى لي هنا 0 وهنايا 1. alors je peux mettre ça au carré غتولي عندي الفا موان 1 لو تو au carré هنايا غتولي 0 au carré هي 0 1 au carré هي 1 غتبقى هي. والسؤال اللي تابعو هو on déduire que P de x compris entre 0 et 4. On a déjà trouvé P de x égale x plus 2 facteur de x moins 1 le tout au carré. Alors, l'encadrement d'IL x plus 2, elle est compris entre 3 et 4. X moins 1 le tout au carré, il est compris entre 0 et 1. Donc les deux membres sont positifs, donc donc 0 fois 3 ça fait 0. X plus 2 facteur de x moins 1 le tout au carré, ou 1 fois 4 ça fait 4. وهذه شكون هي؟ هذه هي P de x, donc P de x compris entre 0 et 4. ايوا غنكتبو دونك ها هي P de x نعاود نكتبها مزيان لأن ما واضحاش الوغ كاين اللي ما غتبانش ليه دونك غنقدرو نكتبو هنايا هنايا غنكتبو 0 هنايا inférieur هنايا عندنا 4. Donc انا j'ai trouvé l'encadrement ديال P de x. نمشيو للدوزيام بارتي ديال سميتو ديال l'exercice. غنريزودر لي زيكواسيون سويفونت. عندنا هنايا دو زيكواسيون كيبانوا ليا ديال دوزيام دوغري دونك اوتوماتيكمون جو كالكول لو ديسكريمينون. Alors هي b carré delta égale à b carré. Je vous rappelle delta égale à b carré moins 4 fois ac. Alors delta égale b carré هي 25 moins 4 fois 8 fois moins 1. Alors غتعطينا هادي ça c'est moins 1. Alors هادي غتعطينا delta égale 25 هنايا غتعطينا 32 plus 32 غتعطينا هي oui c'est 32. Alors غنجمع هادو مع بعضياتهم donc c'est 7 5. Alors 57. Alors delta supérieur à 0 donc on va trouver deux racines. Rendez-le x1 il y a moins b donc il y a 5 plus racine ديال 57 sur 2a. 2a هي شحال عندنا هنايا 8 donc 2 fois 8 اللي غتعطينا هي alors 5 plus racine de 57 sur 16. x2 غتعطينا هي 5 moins racine ديال 57 sur 16. دونك كيختلفوا ما بين x1 و x2 كيختلفوا غير هنا وحده كتكون فيها بلس وحده كتكون فيها موان وكنكتبوا اس ايكال كتبوا لي دو راسين كنبداو بالصغير. alors 5 moins racine de 57 sur 16 وهنايا 5 plus racine ديال 55 sur 16. هنا لقيت لي دو راسين ديال ليكواسيون الاولى. ليكواسيون الثانيه alors je vous rappelle alors ملي كتكون عندنا دلتا سيبيريور 0 كتكون عندنا دو راسين. دلتا ايكال 0 كيكون عندنا اون راسين وحده. دلتا انفيريور 0 كما كيكون عندنا ليكواسيون n'a pas de solution. Donc هنايا عندنا ايكواسيون ديال دوزيام دوغري donc je vais calculer le discriminant. Il y a b carré اللي هي 1 moins 4 fois 1 fois 1 اللي دلتا غتعطينا هي 1 moins 4 اللي هي غتعطينا moins 3 donc دلتا égale à moins 3 inférieur à 0.
Donc S automatiquement كنجيو كندير S égale à vide, donc pas de solution. نمشيو نشوفو les inéquations. عندنا les inéquations عندنا حتى هما ديال deuxième degré. Donc باش نجاوب على هاد السؤال résoudre les inéquations suivantes. اشنو كندير؟ اول حاجه هو هادي نرجعها ايكواسيون ونكتب وندير دلتا. alors delta égale à b carré هي 1 moins 1 au carré moins 4 fois 1 fois 7. donc غتعطينا هي 1 moins هنايا 28 donc ça fait moins 28 et هي غتعطينا هي moins 27. عندنا دلتا inférieur à 0 donc il n'y a pas de solution. غنجي pour étudier le signe ديال هادي. alors je vais tracer un tableau وهذا غندير هنا x وهنايا غندير من موال انفيني اللي قلت لكم راه هادي تكون هي دومين ديفينيسيون. هنا كنكتب البولينوم moins x plus 7. alors le signe ديال هنايا كيكون دونك هنا ما كاينش لي غاسين و لو سين ديال هادي ديال هاد البولينوم كيكون هو لو سين دو ا و ا عندنا هنايا و 1. دونك 1 ديال 1 دونك البوزي دونك لو سين ديالنا دونك هي بوزيتيف. دونك الا كانت عندنا هنايا كيبان ليا هادي بوزيتيف وهادي حتى هاد البولينوم بوزيتيف دونك الي توجور بوزيتيف كنجي وكندير S égale à R. إما غنكتب S égale à R بهاد الطريقة ولا غنكتبها سو فورم دانترفال بحال هاد الشكل. نشوفو لا دوزيام انيكواسيون قلت لكم ملي كتكون عندنا انيكواسيون دو دوزيام دوغري اوتوماتيكمون كنديرها نرجع ايكواسيون et je vais calculer le discriminant. delta égale à b carré. Il y a 5, moins 5 au carré, moins 4 fois 1 fois 6. Et donc delta il y a 25 moins 24 égale à 1. donc شنو غادي نديرو؟ غنديرو دلتا أكبر من 0. فوالا غيكون عندنا الغسيل الأول هو 5 moins b اللي هي 5 غتعطينا هي 5 plus racine de 1 اللي هي 1 sur 2a sur 2 fois 1 اللي هي 2 غتعطينا هي 6 sur 2 donc هي 3 و x2 غتعطينا هي 5 moins racine de delta sur 2 غتعطينا هي 4 sur 2 اللي غتعطينا هي 2. لقيت لي 2 racines. alors باش نétudier le signe ديال هاد l'équation غادي je vais tracer un tableau و غادي نكتب لي racines من موال انفيني حتى البلوس لانفيني وهنا كنحط هادو بالترتيب هاد لي racines بالترتيب 2 هي الاولى و 3 هي الثانيه كيعطيونا 0 هنا كنديرو هنا 0. هنا كنكتب البولينوم ديالي اللي هي x au carré moins 5x. اعتذر على الكتابه لان ما كاينش moins 5x plus 6. ملي كتكون عندنا دو راسين كنقولوا لو سين كونترير دو ا اونتر لي راسين. شنو هو لو سين دو ا؟ عندي هنايا 1 دونك الي بوزيتيف. هنايا لو سين كونترير اونتر لي راسين هنايا بلوس دونك غندير هنا موان وهنا غتعطينا بلوس وغتعطينا هنا بلوس. شنو طلبوا لنا هنا؟ هما طلبوا لنا كونت اسك سو بولينوم اي نيجاتيف دونك كتجي وكدير اس ايغال في النيجاتيف entre 2 et 3 غنكتب هنايا 2 وغنكتب هنايا 3. alors les crochets غادي ننتبه لهذا دونك strictement inférieur à 0 هذا غادي يكون محلول هذا غادي يكون محلول وكانت هذا inférieur ou égal à 0 هنايا غيكون مسدود هنايا غيكون مسدود. اذا نتمنى الله يكونوا التمارين أفادكم. ترقبوا تمارين أخرى إن شاء الله. لا تنسوا الاشتراك والإعجاب والسلام عليكم ورحمة الله.